Wiejski tuning. I na YouTube wiejski. Bo to jest ta nuta, sama nie urodzi się waluta. Ludzi dziwi, że życia nie uczą w TV. Zamiast szukać szczęścia, szukają alibi. Ani gdyby, kolejny życia kibic. Kolejny co chciałby sukces osiągnąć na migi, wiesz. I tak to mija, a jak w sumie nijak. Życie to choroba, co najszybciej zabija znów. Po co ty ja i tak po staremu. Telefonu komórkowego. Czego przyjąć by ci brak tlenu, brak powietrza. Atmosfera wciąż się zawiesza. Robi się ciemniejsza, nie trzeba tu tych elementów. Przewietrzam swój świat z tych pacjentów, co nie chcą go ulepszać. Popatrz, nie przestaje kręcić się góra. Chcesz mieć to, wiesz, nie ma sensu zamulać. Wszystko Powiedz jeszcze wiejski tuning. Wiejski tuning. Ale ma grać. Gangs Albanii, to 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 gangs Albanii, otwieraj drzwi i VIP nam dawaj loże. Przyszli tutaj kilka świn, niech się tarzają po podłodze. Olej